êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya wang čar Dega êmiê. Knŭk kna, knŭk kna, čar Dega êmiê, jăm rŏng rŏng la. Snăn alum kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, đuĕ kơ klei Yuăn bi mdjiê, đuĕ kơ klei Yuăn ngă jhat ƀai. Ya ngă, klei đăo drei, Yuăn kăm khă. Lăn ala êyuh drei, jih Yuăn plah mă. Msĕ si ya dŏ drei mâo. Lăn drei, pưk drei, hma drei, êa drei djuh. Yuăn mă jih leh. Amâo lŏ mâo. Drei đăo kơ Aê Diê, amâo mâo klei êngiê ôh. Snăn ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, nao ur krao kơ gŭ dơ̆ng čiăng kơ Yuăn ba wĭt, lăn ala êa djuh, anôk buh pla, pưk hma, msĕ si êa djuh anak Dega jih jang drei. Si drei ƀuh, hruê 2 mlan 2 ti Gia Lai, hruê 3 mlan 2 ti Dak Lak. Kơ gŭ tơl si drei ƀuh, diih kâo jih jang Yuăn mă krư̆. Lu snăk ưn, đa đa djiê hlăm sang war. Đa đa wĭt sang war djiê, đa đa dôk hlŏng kơ hruê mlam anei. Dơ̆ng mơ̆ng hruê 2 mlan 2, thŭn 2001, hruê 3 mlan 2, thŭn 2002, thŭn 2001, ti Dak Lak, hlŏng truh kơ hruê anei. Msĕ snăn, si ngă, Yuăn krư̆, Yuăn kđăl, msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă hruê anei, ăt dôk hlăm sang war, ơ găp djuê êpul. Snăn kơ jih jang klei si ngă, đa đa huĭ kơ Yuăn mă krư̆ dơ̆ng bi mdjiê, đa đa huĭ kơ Yuăn ngă jhat ƀai. Si ngă, snăn, amĭ drei, ama drei, amiêt drei, awa drei, hriê mbăng hdĭp, sa kdrêč ti ala čar Kur, Yuăn lač Campuchia, sa kdrêč ti ala čar Thái Lan, Yuăn lač Êđê lač čar Siăm. Snăn kơ jih jang klei anăn. Thŭn 2001, thŭn 2004, aduôn aê mă ba jih, nao phă ala čar Amêrik leh. Dơ̆ng mơ̆ng msĕ si ala čar Thái, ala čar Campuchia, nao jih. Ƀiădah kơ gŭ tinăn, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2004, 2008 hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Snăn mnuih jưh đăp lu snăk, dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan, ti ala čar Kur. Msĕ snăn, êbâo, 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 amâo lŏ ƀiă ôh, găp djuê êpul. Ƀiădah jih jang klei anăn, kơ hruê anei si ngă, drei ƀuh kơ klei mbăng hdĭp, kơ klei kwưh akâo, kơ klei iêu mthưr si ngă. Snăn, hruê anei, Aê Diê wĭt lač yơh. Snăn, jih jang klei anăn, si ngă, drei ƀuh ti anăp anei. Si ngă. Mnuih jưh đăp, ñu mâo klei msĕ si hơ̆k mơak. Kyua ya ngă, Amêrik lač leh, amâo lŏ msĕ si dôk guôn lui anak Dega čư̆ čhiăng dap ngư dôk tinei ôh. Snăn, ti anăp anei, Amêrik srăng tŭ drông lu hĭn kơ mnuih jưh đăp ala čar Thái Lan, nao phă ala čar Amêrik, ơ găp djuê êpul. Msĕ snăn, snăn amâo lŏ ƀiă ôh. Ñu srăng iêu wĭt jih yơh. Jing ya ngă. Klei Yuăn klin knŭk kna Việt Nam ngă jhat ƀai. Kăm ghă đăo Aê Diê, plah mă lăn ala djuh, krư̆ đăl čăm biêng mnah djiê. Jih jang dŏ anăn, bản báo cáo êbeh kơ 100 pŏk bản báo cáo. Snăn, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu lĕ hlăm hră jŭ. Leh anăn Amêrik hŏng Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc tŭ ư kơ mnuih jưh đăp jing klei Yuăn klin ngă jhat ƀai sĭt. Snăn hruê anei ti mlan 6 amâodah mlan 7 anăp anei, snăn mnuih jưh đăp ala čar Thái Lan srăng nao kbiă ti tač, ơ găp djuê êpul. Snăn jih jang klei anăn, anăn jing sa klei mơak phung mnuih dôk jưh đăp. Msĕ snăn. Snăn, jih jang klei anăn si ngă. Ih dlăng yơh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2008, dôk jưh đăp hlŏng truh kơ hruê anei. Dôk tinei dŭm pluh thŭn. Đa đa 14 thŭn, đa đa 18 thŭn. Lu snăk dôk guôn. Ƀiădah amâo mâo êlan dloh ôh. Snăn, jih jang klei anăn hruê anei, Aê Diê ñu wĭt lač ƀiă. Mơak snăk. Snăn jih jang, ơ găp djuê êpul. Klei anăn, drei ƀuh, tơdah drei đăo Aê Diê, drei thâo yơh. Brei drei dlăng hlăm hdruôm hră Mathiơ, kdrêč 24, êlan 13. Si ñu lač, drei thâo yơh. Aê Diê lač: Hlei pô kwưh srăng mâo, hlei pô akâo srăng brei, hlei pô khŏk ƀăng bhă Ama srăng pŏk. Ih ƀuh yơh. Jih jang klei anăn. Kdrêč 24 êlan 13 si ñu lač: Hlei pô gĭr tơl kđhal tuč srăng tlaih. Snăn hruê anei Aê Diê wĭt lač yơh. Snăn ti anăp anei, mlan 7, leh anăn mlan 8. Anak Đêga čih čiăng dôk jưh kđap mâo klei čang hmăng. Snăn amâo mâo lŏ hdŭn pơtluôn ôh. Snăn Amêrik srăng tŭ drông anak Đêga čih čiăng drei đuĕ nao pơ kăn yơh, găp djuê pul. Msĕ snăn. Snăn kâo leh anăn jih jang phung hmei dôk jưh kđap ăt mâo klei hơ̆k mơak mơh. Yua ya ngă, sui leh Yuăn dôk bi rai, sui leh Yuăn dôk bi mdjiê, sui leh kơ klei anei grăp čô, grăp čô, grăp čô phung dôk jưh kđap čang hmăng. Yua ya ngă, anôk amĭ dơr la, anôk ama dơr sôk amâo dưi lŏ wĭt dôk dơ̆ng ôh. Ya ngă, Yuăn bi mdjiê. Yuăn bi mdjiê. Si klei Yuăn bi mdjiê, kyua msĕ si kâo dôk blŭ anei. Si ngă, kâo wĭt ăt dưi mơh hĕ? Diih ƀuh yơh, diih thâo yơh. Jih jang klei Yuăn ngă jhat ƀai. Kâo mđĭ jih leh, kâo hưn, msĕ si ti anôk kâo thâo wĭt. Msĕ snăn. Kâo brei hlei pô khả năng dưi dŏng tlaih. Msĕ si ti aguah anei, kâo hưn yơh. Ngă jhat kơ Y Nguyệt Ƀuôn Krông, ti ƀuôn Kŏ Mleo, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, anăn jing pôlis thành phố Buôn Ma Thuột. Ông Tiến leh ông Long, kâo hưn yơh. Snăn amâo dưi lŏ wĭt ôh yơh. Kâo wĭt, ka lač ôh, asei kâo, kđeh kâo, jing thăng leh ñu mbha. Ƀŭk kâo ăt ñu mbha mơh, cộng sản amâo rông kâo ôh. Si ngă, jih jang klei anăn. Snăn mnuih jưh kđap, lu snăk. Lu snăk. Bi mnuih hriê, leh anăn wĭt, mnuih anăn tơdah drei lač ñu msĕ si amâo mâo klei arăng ngă jhat ôh, ƀiădah ñu arăng krư̆. Bi tơdah drei lač ñu arăng ngă jhat, ƀiădah si ngă ñu wĭt, snăn mnuih anăn jing drei kăn dưi thâo leh hlăm klei mĭn ñu, tui si kâo bi mĭn. Anăn jing ñu čiăng nao ti anôk jăk mơak, ñu čiăng nao ti anôk prăk mah lu, snăn mnuih anăn. Ƀiădah bi kâo dê, leh anăn jih jang mnuih dôk guôn. Ăt čiăng mơh klei anăn, djŏ ôh mơh čiăng. Ƀiădah jih jang kơ klei čiăng êlâo hĭn huĭ kơ klei Yuăn bi mdjiê. Amâo lŏ jhŏng wĭt ôh. Msĕ snăn. Yua ya ngă, ur nao ur hriê kơ grăp mnĭt mmông kơ klei Yuăn ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čih čiăng, klei đăo amâo mâo klei êngiê, lăn ala êa juh jih Yuăn plah mă. Snăn Yuăn amâo rông ôh, diih thâo leh. Snăn, kâo dôk guôn, kâo dôk bi hmăng. Ti anôk aduôn aê brei kâo nao. Ti anôk msĕ si ñu pia kâo nao mdăp asei kâo. Ti anôk arăng brei kâo nao yơh. Ƀiădah tơdah wĭt ti ala čar Việt Nam, kâo amâo dưi wĭt ôh, diih thâo mơh, leh diih ăt ƀuh mơh, msĕ snăn ơ găp djuê pul. Snăn, kâo leh anăn jih jang phung hmei, hruê anei mâo klei mơak điêt, mâo klei mơak điêt. Yua ya ngă, msĕ si kâo lač mrâo anei. Ti mlan 6, hŏng mlan 7 năm anei, snăn anak Đêga čih čiăng drei mâo klei čang hmăng. Kyua ya ngă, Joe Biden ñu lač leh. Tơdah djŏ kâo ngă khua, mnuih jưh kđap kâo srăng ba mđuĕ jih yơh. Snăn jih jang klei anăn, anăn jing anak mnuih ñu srăng bi sĭt bruă ñu ngă. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh, bŏ klei mơak, hruê anei, jih jang klei anăn jing êdah leh. Thâo leh, snăn ti anăp anei, msĕ si kâo lač mlan 6, mlan 7, mnuih dôk jưh kđap, mâo klei čang hmăng, snăn năng ai ñu amâo mâo lŏ dôk tinei ôh, srăng ba mđuĕ ti ala čar mkăn yơh, msĕ snăn găp djuê pul. Snăn, drei mơak snăk. Yua ya ngă, Yuăn tiŏ bi mdjiê asei mlei drei, diih kâo. Lăn ala êa juh, Yuăn plah mă. Klei đăo amâo mâo klei êngiê ôh. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă. Anăn yơh jing anak Đêga čih čiăng drei. Jih jang klei anăn. Diih ƀuh leh, diih thâo leh, ñu pia Yuăn lač mâo bằng chứng cơ sở pháp lý. Ih ƀuh yơh. Ñu čăm msĕ si Y Krêč Ƀuôn Yă, ti krah ƀuôn Čuôr Knia, xã Ia Bar, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Ñu nao ngă jhat sang Y Nguyệt Ƀuôn Krông, grăp yang hruê ƀlĕ mtam. Tui si kâo thâo, tui si digơ̆ hưn hriê. Aguah nao gak, tlam nao čĭk, aguah nao gak, tlam nao biêng nao čăm, msĕ si hruê anei. Gơ̆ nao ƀah hma, tui nao ƀah hma mơh. Gơ̆ nao ƀơ̆ lŏ, tui nao ƀơ̆ lŏ mơh. Msĕ si Krêč ăt msĕ mơh. Leh anăn msĕ si Nay Blang ti Phú Yên ăt msĕ mơh. Bŭč hbei nao ƀơ bŭč hbei. Dôk kơ sang, dôk pĭt nao râo dôk pĭt mơh. Đŭ gơ̆ 4 triệu, amâo mâo ôh prăk mă êdeh Honda gơ̆, ih ƀuh yơh. Ênguôt snăk kơ jih jang klei anăn. Si ngă, Aê Diê lač hlei pô ñu pia kwưh srăng mâo, akâo srăng brei, klei čiăng srăng truh, klei čiăng srăng ƀuh. Hlei pô khŏk ƀăng bhă, arăng srăng pŏk. Hruê anei, Aê Diê lač hlei pô gĭr tơl knhal tuč srăng tlaih. Ti anăp anei, msĕ si kâo lač ti mlan 6 hŏng mlan 7. Snăn anak Đêga čư̆ čhiăng dôk jưh đăp, ñu mâo klei čang hmăng. Kyua ya ngă, klei knŭk kna Yuăn klin tiŏ bi mdjiê, Aê Diê ñu mâo ală, Aê Diê ñu bi mtlaih yơh. Msĕ snăn găp jih pul. Snăn ti anei, mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News êdei, lŏ sa blư̆ dơ̆ng, lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga êngiê. Ênuk ênang.